chuirde. Inneo, tá muid chun spraoi le súile. Séir atá tastal le haon cheart seo ná bosca uibheacha, gan na uibheacha, péint agus scuab péinte, roinnt gliú, roinnt súile beaga mar seo agus siosúr. Muna bhfuil súile agat mar seo, is féidir píosa páipéir agus peann dubh a úsáid. Dús is gá an bosca uibheacha i dhearr suas. Bí cuaireamach agus ar hismthóir cabhrú leat. Nuair atá siad gearrtha amach, ba chearcha mé píosaí mar seo, agus píosaí beaga mar seo, fáca agat. Ná caithfimach na píosaí beaga seo, mar seans go úsáidí tú a ríistíd. Tá mé chun an dá fhísa seo a úsáid le háireacht beag a chruthú. Gramóid mé le chéile é mar seo. Tá mé chun spíoca beag a chur ar bhór an ladín seo. Anois tá sin ann péint a chur ar na háireachtaí. Tá chun an ceann seo a dhéanamh dearg. Tá mé chun an ceann seo a féinteáil gurram. Más am héin go mraíonn sé seo mar bhéal sa tá mé chun dearg a chur an seo agus beidir rint bán le haine fiacla. Fágad le trimú. Anois tá sin ann, das na súile. Muna bhfuil súile agat mar seo, is féidir píosa páipéir agus peann dubh úsáid. Gearr amach, cearcail beag as páipéir bán, agus den spota beag. Salóir. Is féidir é seo a gramú leis an aireacht bheag. Maisig na haireachtaí leis na súile. Nach deasaí de le chéile. Feici mé hain agus mo chara beag nua go luaisibh. Slán!